Four lane atovar Sector 2 Dokmoka along tang terek ajok pherangke abidung atum pen kahumridam. National Highway Authority of India mate thihek pen NHAI pen kasemar ponbom Doboka pen Lahorijan Krongphli atovar angbong Dokmoka PWD colony pen Haberam rong arong adak 2 kilometer an doji laso atovar non puta seramle pen lapen compensations atang ta longle pinlang pu birta arjulongsi ahokpet abirta kelongdamji aphan Krongphli atovar alongle kephodunvek atum aphan nelitum pherangke abidung adim along an humridamsi arju padopon. Pherangke abidung pen karjupon ahut longle kedunvek lapen arat atum nangkethandun ke nelitum ke seta isi ta longle pen lang lapen three general compensations atangka longle tik ke nelitum ke longle pek thekthe pu pherangke pen karju ahut nangpachinidun. News Desk Report, B News 7. Lapu helo, mane sar atum aphanta, CEM, EM atum aphanta kachoningrilo, mane non nelitum ke kedo kethak ko-an lone, mane ining thethe bibilo, alam abangke lasonlo, mane ko-an adin pen lone tame netum aphan nangpubomlo, nangthan ke nangthanbomlo, arju ke arjulongbomlo, bonsitame akam nangpaplengpledet amat non abangke nelitum ke kedo kethak mane kesunglo, konatlo ma, mane nangkepiji pusitame, ajat pusitame nelitum aphan nangpapleng serakrak asonte pusi nelitum kethe keding atum aphan ta kachoningri-iklo. Lasi ako netum damji aling, doji aling pusitame chiterek thekthelo, athema netum ta keduk det amonit atum menak apot. Konat along ke non ke nanglitum aphan nangchonghong ko-an lone apor. Nang ningkan pho therok pleng-etlo. Anpar ke nelitum ta CEM, EM, MLA atum aphan sitame kachoningri ko-an lone ansose si nelitum aphan nangkerapji pulote mane nangrap serakrak noi. Ako nelitum ta apor chonghongver ke un-elo. Lasi akor apor kimi nangpaplengji aphansi nelitum ke nangchoningri lethotlo. Puji abang lapulo, council asor aphansi chonghong pronglo jo, ningkan isi le pardet sitame moning, ako ningkan isi le pardet ta, ako moning pu ansi nelitum ke chiklo jon ko-an chonghong-etlo, ningkan ko-an chonghong-etlo, chiklo jon le pardet ta mo chiklo, chiklo jon le pardet ta mo chiklo, ningkan isi le pardet ta mo ningkan, ningkan isi le pardet ta mo ningkan, lasi nelitum abangke kethe keding atum aphan council si chonghong pronglo, council atum aphansi neli ahin pen ke lapulo. Asor nangchechak ke lapulo he, moning nangpipo, moning si nangpipo, asonsi nangchakbomlo he. Nangchak ke. Nangchak ke EM ta nangchaklo, council asor he, EM ta nangchaklo. EM, CEM ta nangchaklo, MP, MLA atum an ta nangchaklo, nanglang ta nanglanglo, vang ta vanglo. Anke nanglang ta nanglang chot asonlo jo, non an ta nangpapleng bipedetlo, nelitum alangtum aphansi tovar chonghang cholang pronglo he jo. Vanglo, vanglo, JCB ta chevanlo. JCB chevan sitame nelitum abangke la kroikredetlo, pasur longledetlo. Nelitum kroikre mane nelitum ke lason iklo, poisa. Oh, nangpipedet mat. Nangchechak ta nangchechakbomlo, nangchechakbom pen tame nangpaplengpledet mati. Amatsi nelitum ta pek thekthedetlo. Vangve kali apatai do-olo kevang. Ako nelitum ma ahem ke thengpi ta ilronglo kerot kang. Ako nelitum si kroikredet si phlung ikruklo. Agari ta van iklo, ako rot ta vanlo, ako JCB ta vanlo. Amat anke nelitum ta kosonlo mati di. Men men ke nelitum ta pi pek thekthedetlo. Athema along kaprek ke tongsolo ke netum ta konatlo, alangtum non men men nangtongphun pulote netum ke kebi kethi tongsolo ke non terek thekthelo mati. Amatsi nelitum ke pekpedet si pachedamlaplo. Lasi netum ke pudunlo, pudunlo je netum ke komat order lo nangtum ladak vang, lason JCB rokrak, ako rot rokrak, lason kevang ke pojal he amat nangtum kethe keding atum order lo ma, ma nangtum nangniye order si ladak nangtum lason nangklemlo pojal he. Amat ke ajat ta nangchethakdunde, nangtum nangdeng tang rere ri, netum ke non amat police vanpo. Nangtum aphan dak nangpadolongledetji pu. Anke ne la JCB kevan atumlo, amonit atum ke komat ma lone chinine-det he. Amat nelitum aphan nangketherkanglo he. Nangtum aphan police nangpaponlapji pu, netum aphan nangpukang he lasi. Netum aphan nangpaponnoi, lagile nangpaponnoi, netum ke hitame nangpek thekthe. Athema netum aphan nangpaplengple pulote netum ke kosonlo netum nangpek thekpo pojal he. Amat halatum anke rong asor inut banghini vangsi. Amat anke lasi halatum damruklo. Anke hapu netum nang pen. Ako lapu thu vangthulo, ako la vangthusi anke lapu ta pekpedetlo. Anke la, amat anke latum damruklo. Amat anke puthot arni ako gari humni humthom ne do vangthulo, halatum vangsi netum aphan nangpu kangle he. Je nangtum kopilo pu jalo amat. Nangtum lason kipudun nangji kopi akamlo pu. Amonit atum aphan chinidunde de anta gari pen he akop kethe soso kali kevang, amat netum ke chinine masi. Netum ke pekpe ahoklo, netum aphan kopilo. Netum tong solo non ma kedam thekthe. Athema CM EM atum a-order le kevang kali pulote netum hadak nangchethan kang nangji le pu alam le he. Nangtum CM EM a-order lo pusitame ma Tuliram sir a-order si netum dak kevanglo pusitame netum aphan ladak nangchethan kang asonte netum lagile to nangtum Tuliram a-order le vang pusitame netum aphan ladak nangpapleng-etlo kipi nangpajir netum aphan nangpachok-etlo pusitame nangtum lagile klem oi nangpachokdunji netum lagile chiterekji ladak. Netum aphan ajat api nangpipepin pensi nangtum ladak nangklemji puke netum nangpek thekthe pu jalo netum kipudun. Lasi ra monit atum kedam ruk le he. Dam ruk pen aphi non pu-an ta vangvepin lang latum. Vangve lasi non pu-an tame netum aphan nangchakpilo. Sir atum ke apatai patai nangchak-olo je moning abarikha ke nangtum sai tiki longlelo dei. Nangpu kanglo. To netum aphan nangpi-et nangpachok-et non, netum ta lagile dak pen chiterekpo. Ako nangpi nangpachokche pulote nangtum nangpapleng longle ladak. Netum athe konatlo netum chiterekpo, nangtum menmen jongsi ladak ahem ri nangphri-etlo pulote netum ke oso kebi kithi ke netum ha komantu an adin pen netum dak kedo apotsi netum menmen ke adim chelong dam thekthe apotsi nangtum nangpachok-et non. Ako bang sorkar atum hadak bang kethe keding atum ko-an ma nangkipi. Laso ateng netum aphan nangpachok nangpo, nangpale nangpo. Netum adha nangpichot nangsi, la nangkeklemji puke netum ke pek thekthe netum ke. Ahoklo netum ke kroikre netum ke. Athe netum aphan nangpapet-et noi, ko-an ma nangkipiji sir atum ma pak le nangpi asar noi. Tuliram sir le nangpi pusitame, council pen le nangpi sitame netum ke nangpapet-et nangpo, anti ke netum ke laso alongle pen ke netum ke chiterek thekthe. Athema netum ke ko-an adim pen lone kedo. Ansi nonsi netum aphan nangphlung phunji puke, netum konatlo chiterek thekpo netum ke. Osomar kebi kithi netum konatlo non netum chinilo. Athema netum keduk det atum. Keduk keboi pensi netum ko-an adim pen lone, bang sarpi sarbura kachoboche adim. Ako non alangtum menmen nangphlung phunji puke, netum ke dak ke chiterek thekthe netum ke kroikre netum ke. Rong ko-anlo dak kepuri? Netum ke ladak rong ko-anlo mane arong kedo pusitame rong thom angbong ke ladak. Mane puri pamelo. Tame netum rong thom angbong pusitame netum nangpet-et-e pulote. Ako netum chiterek, chiterek re netum ke. Ladak pen chiterek re. Nangpapet-et noi. Ako netum atovar lagile peklunpo. Netum ko-anlo ne kedo pen jongsi ako non alangtum. Na alangtum jongsi ako non nangpapetpe pen jongsi netum ako chiterek nangji pulote. Mo netum chiterek det aphi alangtum keklem detpo adim. Anke mo laso poisa ke alangtum nong ke chicho detpo ne netum ke longlelo kan netum ke chehang thekthelo netum ke. CM ta chinine, EM ta chinidunde, athema netum keduk det atum menak mati. Netum ke longle si avelo. Konatlo netum ke dodam thek alangtum ke. Alangtum nangpapet-et nangpo netum ke anke kepeklo. Nangpapet paphrang phrep lote netum ke chiterek si chiterek re. Adha nangpichot pen, adha nangpipedet lason dak kroikre. Na lagile nangpapi nang angton pen nangpapi nang. CM sir atum aphanta kachiningri le thotlo, ako atovar ta lapulo, mane kepatangte asonsi theklongloklo po, theklonglok mane kadokave ta theklong pronglo, lasi adelong ta bang kisuman atum ke ako ladak ke Karbi arong angse si kedo apot hedi, kisuman atum ke tovar tang-etlo tinlokpo, menmen mane kevang hapu pen nangleng thorthorpo, kisuman nangchehar lek nangkithi atum ta do-olo. Lasi nangkepaplengji aphan nanglitum bor-i nangpo, ako nelitum aphan ke ako apoisa pusitame nangpapet-et si nelitum ke kar-ilo, ako isi alamlo. Asap bak kelong dolo ma nanglitum? Nelitum longlepin lang. 1 toka ta longle, sika isi aduli puta longle. Ako kevang nangvangpit, nang service ke nang service o vang-o pusitame vangpo la kethe keding atum ta nanglang chotchot. Nanglangpo, chedam thurukpo. Je tang-etlo pu tong ke chematha rinti lone, kopi lone, mate alangtum tong ke cholap lone, kopi lone, lahai nelitum ke chininedet apot hedi. Apun, ako nelitum aphan ke sika isi ta nangpipepin lang, apotsi nelitum aphan ke la nangpachok-et-e pulote chiterek amatsi chiterek relo nelitum ke. Ako thur amatsi thurthelo. Chiterekji konatlo nelitum ke chiterek dam theklang. Avelo mati. Chiterek lasi nelitum ke chonghong ding-iklo, ako aningkan aningkan ta do-olo nelitum aphan nangkechak ta. Je ningkan isi pardet ta moning ke vangpo, nangklempo, nangpaplengpo pupo. Alamsi ningje chotchot. Amatsi monit atum ladak Ko-an lone kesung kepho abang dopiklo. Mane adelongsi paplengple tangdetlo mati. Menmen hapu pen nangkachechar ke tang-etlo asonpo, anke bang kisuman atum ke pachabit bangpo mati di, nang ingjarphitpo. Nge ingtuivit mati. Anke Lanka asor a-Karbi atum ta banghini nangchingthu-etlo ladak. Muthe inut abang ke thilo ne reng-ang nge chine, inut abang bote reng hihi lang. Anta konane kachepon ke, anta dam-etlo. Monit aphan chinine he, ta Karbi atum.